Antonino de Jesus Babo deskonfia hetan oho iha Ponilala, munisípiu Ermera. Kazu omisídiu ne'e akontese iha segunda semana ne'e, mais ou menus tuku 9 dadeer-saan oras Timor-Leste, iha aldeia Erahou, suku Ponilala, munisípiu Ermera. Mate-isin Antonio de Jesus transporta ona mai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares hodi hala'o autópsia. Polísia kaptura ona sidadaun na'in-tolu hodi detein durante oras 72 molok submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Portavós PNTL Superintendente Xefe Armando Monteiro liuhusi konferénsia imprensa tersa semana ne'e esplika motivu husi akontesimentu ne'e tanba dezentendimentu komunikasaun liuhusi kontaktu telefone ikus mai parte vítima no suspeitu hasoru malu hodi espresa sira-nia emosaun ne'e hodi rezulta ida mate. Akontese kazu omisídiu agravadu, ne'ebé mak rezulta vítima lakon vida, no vítima agora daudaun evakua ona mai Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba prosesu autópsia. Husi akontesimentu ida-ne'e, ita-nia Komandu PNTL Munisípiu Ermera hola medida polisiál ona, no halo kapturasaun ba suspeitu na'in-tolu ne'ebé mak sai autór prinsipál ba kazu asaltu no omisídiu ida-ne'e. Suspeitu ida inisiál ZS, 67 anos, ADZ, 54 anos, no LDC, 27 anos. Enkuantu tuir informasaun husi Komandu PNTL Munisípiu Ermera, suspeitu na'in-tolu ne'e iha feto no mane rua, nu'udar inan-aman no oan, daudaun ne'e iha sela detensaun polísia iha Postu Administrativu Gleno, Munisípiu Ermera. Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.